No nii, off-season video algab siit. Ühesõnaga, ilmselt see aasta nii suuri off-season või õigemini nii palju off-seasoni videoid ei tule, kuna väga palju muudatusi me ei tee. Nagu te kõik teate, siis otsast lõpuni ehitasime selle auto eelmine aasta, seega see aasta on hooldus, käime kõik üle, et siuksed lihtsamad asjad ja mis me oleme juba teinud on see, et bodykiti oleme kõik ära võtnud. Siis ma käisin Dirtbusteri juures pesules ja mis mind väga imestas, neil on vapustavad ained. Ühesõnaga tegelikult see koht kõik siit oli, kuna siia koguneb hooaja jooksul hästi palju kõike jama ja ühesõnaga ta oli nii siukene rõve ja must. Ja siis Dirtbustersi pesula kutid panid oma ained asjad peale ja näeb täpselt samasugune välja siis, kui ta tuli laagri pulbervärvi ahjust. Kerepaneelides siis enamjaolt jääb sama teisel poolel, kui eelmine aasta see üks pool õigemini ära põles, siis sinna tehti päevaga uued jupid, aga need tulid fiibrist. Ja nüüd meil on tellitud need õiged, siis Carbon Tvaroni omad. Et need tegelikult jõuavad detsembri lõpus ja siis me juba põhimõtteliselt saame hakata ka uuesti paneelid tagasi panema. Nii et tagant me väga midagi suurt ei tee. Siin on väiksed Poola kahjud, et siit tuleb natukene seda tagasi välja tõmmata. Et siis see bodykit istub ilusti ja see pessa ja see aasta siis tulevad ka välimuselt jääb samaks peale selle, et taha ja ette tulevad sellele bodykitile loodud tiivalaiendid. Et kui meil ennem oli see, et kui see bodykit sai valmis, siis ta jäi meile kitsaks meie setupiga, siis me pidime kiiresti midagi siukest peale panema, panime need plastik tiivakaared siis. Aga nüüd JTK soomlane on teinud bodykitile vastavad laiendid, nii et need lähevad ette ja taha külge. Siis ma olen juba alustanud ka mootori lahti võtmist. Enamus asjad tegelikult on juba kõik lahti võetud, et nüüd on lihtsalt, tuleb mootor välja tõsta. Ja nagu ikka, mootori viime Viljandisse Jako juurde, Jako võtab lahti, käib kõik üle, teeme hoolduse. Ma ütleks, et kõige suurem muudatus, mis see aasta teeme, on siis gearmotiivi sequential läheb autosse, millega siin juba osad Eesti poisid on sõitnud ja seda kasti on siis testitud nüüd viimased 2 aastat, ka meie testisime seda. Nüüd ta on siukene valmis produkt ja on täitsa turu peal nii-öelda saadaval ametlikult. Seega sequential sisse, mootorile hooldus, sillad võtame lahti, käime üle, teeme hoolduse. Muus osas ma ei ütleks, et väga suuri muudatusi rohkem tuleb, et enamus jääb kõik samaks, et ju auto töötas meil väga ilusti, et mingid siuksed nipet-näpet titevead, mis meil välja tulid, need said fiksitud ja muus osas oli väga hea, nii et jätkame seda joont. Täna suurt ei olegi rohkem, Mihkel jõudis, nagu ikka ma unustasin Mihklile öelda, et me täna teeme, Mihkel tahab ju kangesti kõik videosse võtta ja et teil oleks ka seda materjali, mida vaadata. Aga Mihkel jõudis täpselt nüüd siia, kui tegelikult oli siuke paar tundi tagasi, oli veel kõik komplektne. Ehk siis nüüd ma olen kõik siit mudru eemaldanud. Nüüd saame mootori välja tõsta. Me jätame ta veel hetkel nii palju kompleksseks, et sillad asjad ja et ta oleks veerev, et meil oleks teda lihtsam transportida. Ja miks meil on vaja seda transportida? Kõiki neid teisi autosi ka ilmselt, seda näete ka peagi. Nüüdseks on meil siis mootor on maha võetud ja YouTube'i Magic'uga on ta meil jõudnud ka Jako juurde. Ehk siis tegelikult Jako on juba ka mootori lahti võtnud, vaadanud kõik mootori üle, tellime sinna uued asjad, mis on vaja. Miks me seda sildasi veel hetkel maha ei ole võtnud, seda näete varsti. Aga põhjus on tegelikult ka selles, et me hakkame siit box-boxi garaažist asju vaikselt kokku tõmbama. Me viime need autod ja kogu träni ühte uude kohta, mida te siis peagi näete. Nii et tänane ülesanne on, meil on siin 4 autot kokku, Kimsi auto me juba panime treilale, siis on 46-36 driftikas ja ka Tai driftikas. Tiki trailer siis andis meile selle kinnise treila, et praegu on talv, sool, jama on maas, et ei taha, et autod nendega kokku saaks. Nii et hakkame siit otsast minema, veame 4 autot ära, veame juba mingit tavaari natukene ka ette ja näitame, kuhu me lähme. Vaata, kui sigistavad. Ma hakkan ka järgmisest aastast kaamerameeks. Ei pea midagi tegema lihtsalt.
Ühesõnaga, Tai autoga on niisugused erinevad mõtted ja plaanid olnud. Alguses ta tegelikult tahtis selle auto tagasi saata, aga nüüd siiski ta tahab teha 2 wildcardi etappi. Aga selle autoga on see teema, et see auto peab lahkuma Euroopast juunikuus, kuna kui sa transpordid, siis ütleme praegusel juhul siis Aasiast, siis on selline asi transpordist nagu ATA-karnet. Ehk siis sa saad, kas on praegu tema puhul on aasta, võib-olla sa saad ka 2, kus sa siis ongi võistlusauto näiteks, et sa ei maksa neid makse, kui sa transpordid kuskilt 3. riigist. Ehk siis sa saad maksuvabalt transportida, aga siis ongi tingimus see, et see auto peab siis teatud perioodi jooksul tagasi minema. Nii et hetke plaan on see, et me teeme talle sellele autole ka, aitame siin hooldada ja valmis panna 2 wildcardi etapiks, kus me ka siis selle kohale veame. Nii et ühesõnaga see on hetkene plaan, aga kuna siin plaanid vahepeal on muutunud ühele poole ja teisele poole, siis midagi kindlat ei ole, aga jah, eks ole näha. Nüüd on viimane auto, mis me peale laadisime. Nii et nüüd lähme meie uude kohta, mida te kohe näete. Teised autod on juba sinna viidud ja lähme vaatame selle uue koha ka üle. No nii, New Place. Ei teagi, sellel nime vist ei olegi. Sellel on mingi nimi ka tänaseks välja. Ärme seda nime veel ütle, see läheb muutmisse. See läheb muutmisse, jah. Ühesõnaga, siin me... Kaido Haaku. M60 for life garage. Ja kui sa ütlesid, me ei ütle seda nime. Aga nagu te näete taustal, Siim Oskar ka. Ühesõnaga, me oleme siis Siim Oskariga kokku kolinud, ütleme ka jõud ühendanud. Veel üks kamraad, see on meie peremees. Näed, vaata, oks on nii laiali, see on kohe näed, see on peremees. Aga tal eesti keel on очень плохо. Tere jõu! No tere jõu! No, privetik! Tarova! Tegelikult jah, siin garaažis toimetab ka meiega siis Aleksander, a.k.a. Sibul Racing. Tema siis on tegelikult rohkem, ütleme, Kostja ka, jah. Aleksander on siis peremees siin ja tema vist, ütleme niimoodi, et pühendab natukene rohkem siis seda aega ja know-how'd kõike siis Siim Oskari auto peal, et tema valmistab ette ja hooldab ja möllab ja... Näed, see vend ei viitsi kõndida, näed. Laeme siin autod maha ja väljast veel, nagu te näete, siia on väga-väga suur plats tehtud ja see on tehtud selle ideega, et siin saab autot testida. Sa saad siin 8 joonistada, sõõrikuid teha, et see ongi lihtsalt see, et kui sul on mõnikord lihtsalt sul on vaja teada, et kuidas auto käitub kõrgemal pöördel või mis iganes, et siis see plats on selle jaoks ideaalne, nii et selle pondiga see on tehtud. Ну как? Здорово! Здорово! Нормально? Нормально. Aga lähme nüüd sisse, et seal hakkab see põhi-action toimuma. Nii et ta on tegelikult seest veel siukene lõpuviimistlused käivad, kõik asjad ei ole veel paigas, kõik asjad ei ole veel oma koha peal. Ja cut, me oleme kinni. Ühesõnaga, mida me siit kohe näeme, on paremal nurgas, veel on lahti pakkimata, meil on siis rehvipingid, balansseerimismasinad, et see sama nurk jääbki siis rehvide jaoks. Siit edasi tegelikult veel siit tuleb trepp ülesse. Ja siin on 2 konteinerit, mida te kohe näete. Et siin konteinerite sees hakkame asju hoiustama ja siia tuleb peale siis teine korrus, kus tuleb ladu ja siis taha nurka tuleb kontoriruum. Ta tuleb siis tegelikult sinna taha nurka ja see tuleb siuke klaasist ruum. Ja siis siin on jah, meil on väga suur hoiustamisruum, kus me hakkame siis rehve, varuosi, mida iganes, et meil on tegelikult ka siin tõstuk siin sees.
paneme euro aluste peale ja tõstame üles-alla, et nii kui me võistlustele lähme, siis on nagu hästi lihtne on ja siis see põhiosa, kus see möll käib, et see on nii-öelda siis puhas, asjad on eest ära. Liigume edasi siin 2 boksi vahele, tegelikult siia tuleb veel siukene kardin või asi ette, see tuleb siukene must ala, kus siis toimub mis iganes, et grindimised asjad, kui on vaja auto siia sisse veeretada, siis saab ka auto panna sisse. Paneme edasi plaks, mis meil siin on siis väikene, siin on juba mingid riiulid on paigas, jälle mingi hoiustusruum on ju. Siin on meil WC, duširuum, riietevahetusruum. Ja siit hakkab siis action pihta. Siin nagu te näete, juba osad töökapid, tööriistad on paigas, juba töö käib. See on Kostja boks. Kelle auto see on? See on Siim Oskari auto. Kostja juba, ma ei tea, nad vahetavad rehve, nad tahavad vist hakata sõrikut tegema. Nii, paneme edasi. Järgmine boks on Siim Oskari auto on siin. See on meil Sassi koht või? Sass? Eta position. Sass on siis juba, räägi, mis sa siin teinud oled, mis plaan on? Plaan on E36 tahtsin öelda. Ei, plaan on GT järgmiseks aastaks ehitada. Võtsime kõik asjad laiali, eks peame kõik ära puhastada, kõik üle vaadata ja mõned asjad ümber teha. See on vist nagu nende võistlusautodega ikka, et sa ostad küll valmis auto, aga sa lõpuks kohandad ikkagist enda järgi asju ümber ja teed siukseid muudatusi siit sealt, on ju? Ei, seda kindlasti. Iga ühel mehaanikul on omad spetsiifilised arusaamised, vaata, kuidas see peaks olema. Et kui mina pean seda autot hooldama edaspidi ja siis kui ma pean sellega nüüd edaspidi käituda, küll ta sitane, sorry, ei ole veel jõudnud pesta, aga kui ma olen ütlema niisugune peamehaanik selle auto puhul, siis ma pean ikka seda teha enda moodi, nii nagu mina arvan, nii nagu mul endal pärast mugavam ja kiirem seda parandada, kui peaks midagi juhtuma. Aga räägi tegelikult siin see garaaž natuke üldisemalt. Mida sa siin tegema hakkad, mida sa siin pakkuma hakkad, et äkki tegelikult need, kes meid vaatavad ja jälgivad, saad juba nendele mingit siukest sisendit anda, et kas saab sinu poole pöörduda? Saaks alati, et meil on õnneks olemas nüüd üks, ma tavaliselt kogu aeg olin üksi, vaata, ja siis oli väga raske, nüüd ma õnneks leidsin inimene, keda ma saaks usaldada. Eks me ikka pakume teenust, ikka maksimum tahame pöörduda sinna autospordi poole, et ostame endale silapingi, mis me tahame ka kasutada ja seadistada neid võistlusautod. Meil anti võimalus, mulle ka üks tore inimene andis võimalus areneda. Eks tahaks, et meil Tallinnas oleks ka olemas oma niisugune drifti place, vaata, kus saaks oma driftiautot ehitada, näppida ja teha ja seadistada ka. Ühesõnaga, põhirõhk on tegelikult ainult võistlusautot, kas siis on drift või tegelikult Sass on ka kõva ralli taustaga, et kus ta veab mingeid rallitiime, ralliautos on ju. Yeah. Et ütleme, et niisugune tavalised õlivahetused, pidurid, kettad, klotsid, siis ärge kirjutage, on ju. Ei, come on, hea meelega. Eks kõik teavad, et sellega ikka saab raha teenida. Eks küll me ei ole nii kõvad välja, et ainult sellega tegeleda. Ainukene asi on see, et lihtsalt kahjuks kogemus näitas niimoodi, et kui sa võtad kõiki suvalisi vendi siia, kes hakkab iga väikse asja pärast seal uinutama või kuidas eesti keeles on. Uinutama? No ma ei tea, ma just mõtlesin. Pane vene keeles Mihkel paneb tõlke alla. Ei ole vaja. Need on ainult ropsõnad. Et hea meelega. Et me lihtsalt, kui pakume teenust, siis me tahame seda hea ja korralik teenust pakkuda. Et siis, kui te tahate õige autoremont või õige autode ehitus teha, siis nii palju, kui me oskame, nii palju, kui me teeme seda maksimum. Sass on pedantni, et 100% julgen soovitada. Me tegelikult, kui te nägite, kui te teate, siis kui meil käisid need taikad siin külas, on ju, siis Sass ja Kostja ma aitasin, võtsin taikad küsisid minu käest, kas ma saan siis nendele mingeid abilisi ja Sass ja Kostja olid need, kes oli mul esimesena mõttes ja Sass, te vahetasite 4 korda ühe võistluse jooksul mootorit. Oli nii? Ja. Nii et ja 3, aga 4 oli vist enne Poolat või? Või oli kokku? Ja, kokku oli 4 ja siis me tegelikult mitte vahetasime, me pidime seal 2 mootorist lõpuks ühe kokku panema.
panime kokku. Taikad tulid siia autoga, mis oli põhimõtteliselt juba oli katki ja midagi seal oli jama, nii et nad, ma ei tea, kas see oli 3 päeva ennem, mis nad magasid võib-olla kokku üle liialdatud 2 tunni on ja kui tegelikult veits rohkem, aga ühesõnaga, et ikkagist nad said rajale, nad said sõitma niimoodi, et kirjutage Sassile, tema on selle koha peremees, tema juhatab siin vägesi, tema siis ehitab, möllab, teeb, et tooge oma võistlusautod siia, jah? Okei, lähme vaatame edasi. Sass on ka tegelikult väga kõva sillaspetsialist, teab väga hästi, mis asi, kuidas toimib, kuidas seadistada ja nii edasi, nii et on ka see võimalus. Siin on väike tühi plats meil, tegelikult siia tuleb veel üks tõstuk, tuleb siis 1, 2, 3 tõstuk. Siia ukse ette, kummagi ukse ette. Põhimõtteliselt see on siis selline, kus ütleme, meie hakkame siis enda autosi tegema. Mis veel, siis siin on, ma teadsin, et siia tuleb 1 kardin, see tuli suurem kardin. Ja siia tuleb, kas see nädal, siia tuleb veel kardin, et me saaks neid autod eraldada ka. See, kus tõstuk on seal, on ju, forklift, sinna tuleb siis pesuala. Seal saad auto ära pesta, soolast puhtaks ja tegelikult selle point on veel see, et kui sa selle kardina eest ära lükkad, siis siia nurka, kus meil hetkel autod seisavad, siia tulevad 3-korruselised tõstukid, ehk siis neid tuleb vist 4 tükki ja kokku saame mingi 12 autot hoiustada, et ongi. Pesed auto puhtaks ja saad otse tõstukile sõita hoiustamisele. Et ühesõnaga tegelikult siia tuleb veel kardin mahele, et kuna siin hakkab see autode hoiustamine ja puhas ala nii-öelda olema, et siis autod on puhtad. Aga räägime Oskariga ka, kellega me siis, kuidas me ütleme, ühendasime jõud, viisime leivad ühte kappi. Räägi sellest kohast või kuidas see tekkis, mis siin toimuma hakkab? No oli hädasti vaja kohta, ainult endale niisugust asja on päris nii-öelda palju on seda ühele inimesele. See oli vaja kellegiga leivad ühte kappi panna, nagu öeldud sai. Siin hakkavad siis Sibul Racing hakkab ehitama võistlusautosid, mina lõhun neid, et neil oleks tööd ja nii ongi. Jah, tööd tuleb tekitada. Aga ma arvan, et ühesõnaga praegu on niisugune esmane tuur tehtud. Siin veel asjad kujunevad paika, viimistlemist veel natukene on ja ühesõnaga siin me oleme, et siin hakkab see uus tegutsemine pihta. Et sellepärast ka mille pärast ma ennem ütlesin, et autolt ei ole veel sillad ära võetud, et kuna oli vaja siia liigutada, et siis oli see oluliselt kergem ta sildade peale jätta ja nüüd saame siis ettevalmistustega järgmiseks hooajaks pihta hakata. Poisid ajasid oma jäärajapillid välja ja näitavad, mis meil siin selle suure platsi peal teha annab. Vaatame. Õudne asi on see 1.8. See koolab vahepeal ära, siis läheb libedaks. Mis käitus oli? Teine. Peab olema see 4.45 ülekandega. Aga päris hirmus